Txhua yam toob xib tsis hais kev npau suav ib puas tsav yam koj xav tau ntawd, txawm yuav tau thiab tsis tau los nws nyob rau ntawm koj lub siab nrog rau koj txoj hmoo. Tiam sis peb ua tib neeg nyob muaj peb yam uas peb yuav tsum tau tau ntawd, tsis hais tus neeg muaj nyiaj nplua nuj, muaj suab nto npe, los yog tus neeg txom nyem los yeej yuav tsum tau txais. Ntawd ces yog txoj kev laus, txoj kev mob nrog rau txoj kev tuag. Muaj qee leej tej zaum hnov li no yuav ceeb thiab ntshai, tiam sis tij laug xav qhia ib lo lus rau koj hais tias tsis tas ntshai os. Txhua leej txhua tus uas yug los nyob rau hauv ntiaj teb no lawm yuav hla tsis dhau thiab dhia tsis dim. Peb tsis twb yeem yuav paub tau hais tias hnub twg yuav yog hnub kawg ntawm peb li. Yog li ntawd peb tsis twb yeem yuav muaj lub sij hawm ntau npaum li ntawd coj los mus nyob chim rau tus neeg uas tsis zoo rau peb. Peb tsis twb yeem yuav muaj lub sij hawm ntau npaum li ntawd coj los mus ntxub tus neeg uas peb tsis nyiam. Peb tsis twb yeem muaj lub sij hawm ntau npaum li ntawd coj los mus xav txog yav tom ntej thiab kho siab txog yav tag los. Tiam sis peb tsuas muaj ib lub sij hawm me me aiv nyob rau ntawm peb lub xub ntiag no los ua yam hauj lwm uas peb xav ua kom zoo tshaj plaws thiab hlub tus neeg uas nyob rau ntawm peb ib sab no kom ntau npaum li qhov uas peb ua tau. Txawm peb yuav dhau lawm los peb thiaj li tsis tu siab mog. Mus ua tsaug ntau. Os, nyob zoo os, ntawm no yog ib co tshuaj pleev plhu na yom. Yam tshuaj no ces nej mus li ua teb tshav ntuj kub nej ntshai ntsam nej lub ntsej muag dub dub no ces nej txhob xav deb na yom. Kuv muag yam tshuaj no zoo heev na. Ob lub no yog ib khub na yom. Ib lub ces pleev thaum buav xav nej yuav mus li ua teb, ho ib lub no ces pleev thaum es nej yuav mus pw, es nej pleev kom leej twg muaj pob ntxo pleev kom pleev twb zoo ne yom. Pleev kom nws zoo nkauj tuaj thiab muaj lus ua tsaug ntau ces xav yuav no ces nyob tig tuaj kuv yom. Ua tsaug ntau na.